Motoranjan Tripura khe nini ta kalai? Ani angsu. Nini angsu kalai no? Ahajok bwrwini basa. Hingke bini khe omo boma boharok khe bor thangkha? Boma bohar bo thwi paikha, geti gusti bo chaliya, chaya hinwi. Akhai. Bok tabuk ema thanda season o bok obo hai khe ma thulai jago, naidi ritrak. Hingke irmo wngkha je romani karon, imo wngkha watwi phaikha hingkai bokni ojong habo. Obo hai khe jate ban the romani, ban the rokung je watwi nukhungni kalai khe. Bopha thwikha, bopha thwi paiwi 4 bosor kai, boma thwikha. Boma thwikha. Ang je thwi tongmani jang. Aswk jora phaikha. Tanani somoi kwrwi khe bok, hakhe joto ma tonglai jago. Naidi nok nungwi mankha na, ekdom bini busugo kalai kho, bobo obo hai khe no kalaijak, ekdom ta hinwi sanai nukha hingke onek chwng khairokma singcha wngo, ekdom mukti kalaio. Phainai phaidi chini je media gora gora tongnai rok nobo kya masa visit khainai phaidi imtwi rokno onek saka khe mukti kalaio. Ekdom sana se muchungya ang thango tamo hinwi chwng wngkha ekdom kubui phunuknai. Chwng tabuk phai sokpaijak Tripura Borok TV ongoi, hingke dadu Bino Mohon Tripura ni nogo. Onek no dukhu bepar tani hingke chwng nugwi mankha bini nok kuk pura ekdom chaya tani hingke bera rok se nung naigadi joto kakjak obo kuwa kha mane bini oro kalainai jat. Bo bai thai thani kok sani nai. Oi, to nini bungkai tamo wngkha mo? Brinda Mohan Tripura. Brinda Mohan Tripura no? Akhai mani bungkai Motoranjan Tripura. Motoranjan Tripura khe nini ta kalai? Ani angsu. Nini angsu kalai no? Ahajok bwrwini basa. Hingke bini khe omo boma boharok khe bor thangkha? Boma bohar bo thwi paikha, geti gusti bo chaliya, chaya hinwi. Akhai ang mahil jakha phai. Nwng mahil jakha phai no? Ang mahil jakha, ang ma palaikha, boma, bopha thwipugo, 2 bosorni borok khai, 2 bosor, bo achaiya 2 bosor kai, bopha thwikha, bopha thwi paiwi 4 bosor kai, boma thwikha. Boma thwikha. Ang je thwi tongmani jang. Aswk jora phaikha. Ta wngjaknai ang upai. Ani jibon, ani jib ang o current bai bini ang thwisino hinwi bo ang naikha. Current no thwikhe noha pa tongo. Nogo kalaino hinwi ang sari jaliya. Ang ai bugwi phung tongsino hinwi. Bini khe tamo problem wngjak? Motoranjan Tripura. Bini problem se tamo wngjak? Bini problem? Engo, bini problem khai mai khole chamya. Toi bi cham manya. Mai ok khucha himbo samaya. Akhai bono ang dojjo khaijai ang bono tare kha, khana kha. Hai khe oi, aswk jora khai tongo. Nwng se nijoni basa hai khe oi palai ma tongo? Basa ni salai khe bono gorjak khai ma tongkha. Kebo se nainai kwrwi khe nwng no Kaisa nainai kwrwi. Tang khainai ang bono mahil jakha. Hingke tak suk jora kebo oro phai naiphainai di tongkha? Naiphainai kwrwi. Kebo naiphaiya kono? Kebo naiphaiya aro. Je ang se kaisa mwrwngnai, ang se kaisa nainai. Aro bo charo jago, kamai khaijago. Hingke nwng je nini to nok chwng nungwi mankha, je nok delar kangnani naijak, obo kakhai to nok thunai jaio, kalai khai to nok sinjagwi wngnai. Hingke obo ekdom reja teja wngkha, hingke nwng kunu sorkar rogo nok rok de mankha? Sorkar o bimani manya, ang sorkar o bikha, ang sorkar o bimani manya. Ang block de thangwi dabi khai naikha, wngya manya. Nwng oro ni nahajalo lai paijak, ni namoi, hinwi sago. Ni nahajalni bumui tama? Motor, Sneho Kumar. Sneho Kumar, bo khai boro tong? Obole uro. Para baksa se no? Baksa se, para sute. Hingke nono je nini nasla ongo bo Je nok lamani, obo nono kephung khobor khaiya de? Khobor khaiya, khobor khaiya bo khe phuruk phuruk lago bo. Kuno nono saliya pole no? Saliya. Ani Aadhaar card, I card, ration card, joto block o rogoi lago phuruk phuruk. Hwnkhe nok khanai mankhana chini daduni khuktwino, bini bumung twi bahajala sorkarni nok lagoi bo tabuk nokrok naidi bini pura ekdom kaka kukak bo tabuk oro thugwi ma tongo, ekdom watwi phaikha hwnkhe toi kalai se oro. Toi kalai tonani jaga kwrwi, tonani jaga kwrwi khai bo tabuk oro haikhe ma tongo. Hwnkhe nok emne tabuk je nwng bai loge tongnai sobo sobo tong? Ang bai loge tongnai o ani angsuk no, angsuk bwrwi no phole, bono chala kaisa, chala kaya, o chala. Angsuk bwrwini bumung khe tama? No, Helaboti Tripura. Helaboti Tripura. Nwng bai baksa tong phole no joto? Helaboti ani bwsa bwrwini bwsa. Suk phole. Suk bwrwi. Bo se no chala kayoi, bo bai se tongjago ang tak. Bortomano. Nwng khai tabuk bono nai tongkha, nono khai bok nai tong phole no? Bok khai, bok khai. Masa ba, masa ya ba, akhe tonglai jakha phole. Akhe tonglai jakha, ba masa phuru, masa ya phuru, o chale, chale hinkhai ang mahajoni aro duna dera khai phuru, lai aro phaijak phole. Hai jati kok, ani bipolai, aro ahi sajamani ya. Kok khai phole no. Tini khuktwino sarai sarai khe chini je bini problem no bo sai khana rokha chwngno, chwngno bo tini rwrwi khwnwi chwngbo khapangni takhuk tei bukhuk chwngno nungwi mankhana, Bindra Mohan Tripurani nok thairok bomo hai wng tongkha. Imo pura delar kaknai nok nungwi mankhana. Imo pura delar kagwi thangkha hwnkhe direct bok thunai room o se ekdom kalainai jat. Obo hai khe bok chukjaya, obo hai khe bok oro tongjago. Onek no chago, khanam chana kwrwi, khanam chakhai sonai chana kwrwi. Obo hai khe no bo tonglaijago, bini busuk chabai bok chalangnai. Busuk chabo chukjakya, yathwi manya, mai chanani kholoi rungya. Obo hai khe no bok chugo chukya khe tonglaijago jotono. Imo chatai rok obo hai, hingke ritrak bo naigadi bok tabuk emon thanda season o bok obo hai khe ma thulaijago naidi ritrak. Hingke irmo wngkha je romani karon, imo wngkha watwi phaikha hingkai bokni oro habo. Obo hai khe jate ban the romani, ban the rokhung je watwi nukhungni kalaikha hingkai obo ekdom ses oi paio bok thunani rok, thunai jora thunani somoi kwrwi obo, chana jora chanani somoi kwrwi khe bok, hakhe joto ma tonglaijago. Naidi nok nungwi mankhana ekdom bini busugo kalaikho, bobo obo hai khe no kalaijak, ekdom ta hinwi sanai nukha hingke onek chwng khairokma singcha wngo, ekdom mukti kalaio. Phainai phaidi chini je media gora gora tongnai rok nogo kya masa visit khainai phaidi imtwi rokno onek saka khe mukti kalaio. Ekdom sana se muchung yang thango tamo hinwi chwng wngkha ekdom kubui phunuknai chwng thumnai Piluk Tripura ang daduni nogo phaiwi sari sari khe nokno phunukha, nok nai tongdi Tripura Borok TV no hambai.